musica i pronostici da rispettare buono Tira tazzo, quando cazzo tira? Bella palla, grande palla Ma che cazzo hai da arresto? E' un po' Ancora, ancora, ancora No no E' un po' cazzo tira Ma non arrivi nici un po' Bravo Eh, questo è un attimo Tormento a far portire un po' Stalla a velo Il centro del progetto Oh Buona Grande Vito, grande Vito, vai Pace, vai Pace Grande Vito, grande Vito, grande Vito